aji ngelah diwang, diwang aji nak ngigel, undi aji mai ngigel. Tuh, gua diwang cang roda lah. Jangan begitu siapa. Cek. Ngelah baji ni, iyo lah kalah, iyo lah, Bang. Jadi ci matur jani. Eh, bébék, mana bébék, eh? Antai coy. Aduh, akhirnya polih tiang atur ayah. Yén seken kénkén Nyepi to, rauh makejang ternyata jak muni penonton. Kan Nyepi to sajan-sajan suwung. Ujan bales pragina sing ada kira. Dija bapak-bapak, ibu-ibu gasta. Ternyata jak muni liuné gasta paling liu jak 11. Gang mrupuk to mula titiang berpikir, né mara sajan pragina krisis penonton. Né jani mara panggih tiang, ternyata dini mui tani muni liun krama. Ibu-ibu keluarga besar. Eh, sing ada berag. Molah-molah né ditu mriki. Beneh tekek tiang listrik itu montok gedé-gedé yang mapunduh gitu. Nih, ngentut bunga. Yén bu kanti ngentut jak lima degé ngentut magejer tiang listrik. Engkung, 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 engkung. Akhir pih penonton sampai pertigaan. Dija buin ngalih calonarang spektakuler. Cara kéné. Hebat, luar biasa, nunas tepuk tangan. Ci penabuh tu tepuk tangan, siji duur tongos ye. Luwih mungkin betara tongos ye. Sang banci beting, di duur ngoyong. Nah, Surya mejang. Guys. Ini lah munyi kalian berserak, merhak deh. Maka cara jani polih tiang atur ayah niki luar biasa. Mu polih lantas ngaksi yadnya pih luwih pisan. Benang ngidang yadnya kéné, yang sing mulia pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan, sing ngidang yadnya gedé kéné. Yakti bengong tiang mara ka penyanggra dini mara melinggih tugasné lén. Oh, aduh, banyak. Nih, banyak di Pura Désa Usah nih, baju poléng-poléng. Yang itu di Pura Pasek Gaduh, polih mapayas. Penyanggra baru tadi itu téh teko, nasi teko. Wih, hebat, luar biasa. Ngejah itu. Ada WC dua, kedua mangsit. Makanya tiang mara ka ditu, orang tumben tiang lebong nang ngejah jak 20 ibu-ibu mererot. Dajan itu, gesongné dajan, 20, ini ada jak 15. Konyang nih kalau rejang renteng. Kadén dia itu, boy, cara, yang kalau rejang renteng, iseng mau, kéné. Metakon yang bu, nang kéngkén, itu, "Kira, lo, Pak," gitu. Dan bu, nang kéngkén, Pak, coba aja motor, dia, Pak, jak malu membuka pintu WC, cek kéngkén, cara gajah buun di gunung, eh. Iya. Wih. Munyin jahné percis cara keran mara idup. Angkel kéto to, luwih né to. Yadnya luwih banyak akéh. Makanya terjadi panggihnya dasar ibu-ibu né wénten nganggé pekir. Niki besimul yadnya gedé, Bu. Yén jumah tiang lén asal ada nama saat kéné né puluh, Bu. Semangat ngayah, ngayah, puruh. Makanya kalau jadi nak beli, anak nggak untung nih jadi ibu-ibu pada media sosial. Yakti untung ada HP, ada hiburan jadi. Yén zaman pidan kena kéné ngayah aja bisa stres, Bu. Makanya jadi ada HP itu makanya ibu-ibu ke pura sing nu zamannya spiritual. Jadi zamannya selfie tual. Ke di pura kan ngalih canang becil HP jemaah malu. Bejemaah HP bawa alih ruang. Oh, main. Kemudian foto. Oh. Bawa bergaya depan Puri Agung nih, srek. Nyak di basangnya gedé si Dori di oyok bapak yang Dori oyok. Tadi Dori mau masih kenal basang. Gitu zamannya jadi, apakah itu salah? Tidak. Lebih mending kita bu angkal titiang jujur. Yén bonya ibu-ibu jegég-jegég kéné mapayas yang demen, Bu. Né membuktikan di mengwitani ke sayang aja rabin né. Makanya tiang melih niki kepada lanang-lanang. Ané kurang niki yén ada mapayas uyut ampura, Pak, sampun, Pak. Yén tiang kurang dia mapayas, Pak, kuda payas sendirian yang bedé. Kenapa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Yén pun jepit kurang dia pasti demen, ampura kurang dia yang niki ibu-ibu mapayas, paling baru metangi langsung ke kebun, langsung ke pekan kan gitu, Bu. Pekan bin ke kebun nyakan, sok nyakan baru mandus, terus mandus baru payas, baru mau ganti canang banten. Yén kurang yang sing baru bangun lihat. Baru bangun langsung meja rias. Mau pupur, mau lipstik, baru ke kamar mandi, mau sugi. Mula gitu, nanti yang bang dia. Kenapa dia bang yang kurang yang mau payas? Bang jegég kan beda, Bu. Ampura, Bu. Kurang ya yang man ke pura sing cara ibu. Riki di mengwitani ini no, no pakaiannya. Yén kurang dia man ke pura cara naga bandel. Ini mau sanggul gedé. Ini misi bunga emas imitasi. Kalung ini mulai gedé, Bu, tapi itulah hidup alpaka. Ini magelang India 50, ini magelang India 50, yan ia ban muspa kalah kléndéng mangku. Akhirné muspa buyung, krong soang. Kemudian krong soang gitu. Makanya jumahnya ada sugra yang meniki, jero mangku sugra, kuda mangkin yuswa. 74 kalah jero mangku. Yang lingsir yang jumah wandu ka aku gejor wasané. 90 yusané. Driki né wis ujén. Nggih, bakal pengijang wet lah. Makanya kanggo gejor nika ampura, ya asal bekuran dia mangku pura pasti komplain. Bel, dari ya bahan kuran kita pura ke ibu ati. Ganger bu puun sanggul di Bali ulian yo ke pura. Jadi ngaba HP, ini ngaba HP mesti siaran TikTok nika, Bu. Siaran langsung. "Hai guys, saya ada di pura." Lima ane di kiri ngisi HP, ane tengawan ngisi asep. Nih, jadi ngerejang. "Hai guys, aku lagi ngerejang ya." Sing betepuk sanggul timbal kucak dupa. Mau kudus lah timbale. Angkal kaku gejor Déwa Ratu kedak basangé yén tiang duwé kak nika. Nah, dados mangku, Bu, tapi yén sugra, yén kak, yén tenan, tenan macelana kanggo. Yang di kak kanggo, yén mah tenan macelana kanggo, macelana. Macelana. Ini yang kanggo, yén mana sarung, yén. Yakti nih. Angkal apa sarung, kenapi ngawé nah. Yén sekali mangkin nah, sepakatné nganggén brongkosan, beblatung yang bidanan ten mangku nganggén beblatung, buk teh megambah. Mesaat ke niki, niki ngenah siwa duara. Niki keluung geni, ané betén kan magano keluung pertiwi. Masalahné ten ditu. Gané pas peman ulem najan umah yang ayam nama 3 bulan. Sekadi ring kangin Gianyar, nanten di betén mangku to mangku. Nek di duur pelangkané. Jani né ngelah gaé, sing ngelah tikeh. Pelangkané galar gedé-gedé. Ragané sing macelana. Melinggih, jani duur pelangkané gedé ceplok, mara menegak, mecepok. Oh, mecepok, aman mecepok. Onyang kok pikir, aduh, apa mecepok? Aman ternyata mecepok. Ngayap jadi, oh, amayuwati. Asawati. Yang berpikir nak kéngkén ke kanggo, siap bel, siap jemah, ya siap, niki kanggo siap. Sing, siap, siap. Kéné terus, kéné. Niki siap, sing, siap. Ternyata betén pelangkané siap kéné, Bu. Bor. Bor. Kanggo membayangkan. Berarti ulih tuni belimin kanggo botol siap. Angkal pas budal ulih jajan rumahnya kéné berjalan. Kéngkén kanggo ambol atul-atul banyak. Di bareng ke sini. Makanya gitu. Angkal nak jumah titiang uni bu ampura titiang. Madué kurenan tiang yang jelék kurenan tiang. Kenapa ngawé tiang alih kurenan jelék? Yang kurenan jelék, ini ngimpi kok ke bisa doang. Coba kurenan tiang, Bu. Selélé tiang di demo ada sing ngaku. Yakti. Makanya kurenan tapi sayang. Kenapa dia harus sayang kepada kurenan? Karena prinsip hidup yang di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Sayang, ayo. Padahal bapak-bapak, ibu-ibu, sané wénten niki, di lanang-lanang, terutama, Pak, nggih. Éling ping banget. Jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Yang titiang dari kurenan, dia sing bahagia kurenan dia megaé keras, Pak. Selalu sayang dia karena anak muan, anak lo itu dua ke tugas nih. Sekali ini nak muani. Nyampat nak muani. Manting nak muani, nanding canang nak muani, ané ngurus panang nak muani, megaé nak muani. Nak luh kalih kan, apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi jebok orén iki kurang tuutan. Yén orén nyampat, nyampat. Yén orén manting, manting. Yén orén nyakan, nyakan. Lihat niku. Apa buin ngelih sing celana? Karena sing dadi bang bodoh hem. Ya, maka gitu. Ya, ya. Ini lah bunyi ya. Ini mulai bucin dan pesu. Ini sih mulai pesu. Ini sih mulai pesu. Aduh, saya karena pura itu bagaimana kita bisa keluar katanya? Ada ini di sana. Apa yang kena yang ngomong nih? Ini pura ini kan di sana, di mana bisa? Cang ada sing ibu kecil. Engké? Cang Cang ada sing ibu, sing ibu. Mungkin ibu cicang. Cang wani ya, Bapak. Iya, Ratu. Lekad sing banci di Badung sing ngerti cang ngomong, ya. Cang ada sing ibu, ngibu, ngibu. Bapak, Bapak. Ini sini. Ngerti ci bahasa Bali? Ngerti. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya. Saya muani. Ini sini. Cing, cing. Luk, ci. Iya, cing. Cing, luk, ci. Lu apa hati-hati di jauh di bumi apa nih? Ini macam mengui tadi. Apa mengui tadi tu? Mengui tadi adalah apa tau? Mengui, mengui adalah di sini, di sana, katanya di sini. Di sini apa? Di sana jadinya di sini, kayak gitu aja ngomong. Mengui tadi. Pengen. Mengui tadi itu adalah di sini. Di sini apa? Eh, yang mula di mau di Badung nih mengui tadi ini desa ada apa-apa? Ini badan desa Mengui tadi. Oh, benar. Desa ini Mengui tadi? Mengui tadi. Kecamatan? Kecamatan Mengui. Oh, benar, Cing. Jadi kabupaten nih? Pulau, pulau. Saya kecinawan dulu, iya. Pulau, Cing. Iya, ada Pak Giri ini, selit, seluruh pun. Masih banyak Pak Giri, Pak. Tadi kata? Karena ada kantor ini, nih. Eh, juari ini, Cing, ya. Ngigal di Badung, moné sugih, bumi di Badung, tuh juari, Cing, apa sebut? Wéh. Kenapa, wéh? Kenapa? Karena udah gila. Mungkin ya? Iya. Kenapa? Hei, ini pakaian baru. Kenapa? Tawang saya yang gede pakaian baru, macam main. Kenapa? Jelek-jelek pakaian lama, masih wéwé, main. Ini pakaian apa tidak ini? Pakaian? Iya, yang penting pakaian daripada kamu sobek. Engké. Mau sekolah lah, asik. Engké lah, nih. Lagian mah jadi lemau. Engké dah. Bumi Mengwitani kan sekawan ini. Pragina liu. Saja. Profesor liu. Saja. Nah, kalau lagian mah jadi kan di pragina. Mana? Pesanan pragina kan etika lagian, boy. Cuma nih. Mana nih? Mana etika, eh? Wah, wih, ini jangan. Etika, sopan santun. Iya, sopan santun, santun semua ada ke jero berusaha. Ada sopan santun. Saya sopan kasih kotak, aku guna aja, belum sopan, sudah. Lah. Cing, cing. Luk, cing. Iya, cing. Cing, luk, cing. Sudah. Oke. Lah, apa? Bumi tadi Pak Kudo sih bagi kali ini. Pak, gini, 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 mandi, gini. Itu mau di pulau ini, di pulau ini. Pelantas itu kan ini. Muncalan, Bang. Tapi tetap nanya, cekekek. Malih, malih, malih. Ayo, ya. Juari aja nagih, kanti. Eh, udu aja tidak dipergino, kanti nagih, ceng. Jadok cekekek, cika milu apa, sing? Milu. Si udu yang dipergino. Tenang, cie. Sing gitu, rikala anu melihatnya, selalu wereng, ya wereng, ya. Tamu, aduh, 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 keadaan nih. Apa tuh? Mau kejang, mau kejang, tuh, tamu. Dia selalu mau jadi, dia, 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 dia. Dia sih ngomong sastra, ya, sih, ngomong sastra, apa tuh, anji sastra? Apa tuh? Apa kena kau, anji? Ya, kena kau, anji. Iya. Iya, yang dia udah kena badan. Nih, pakai badan, pakai tuh, badan. Perwujudan beda, perwujudan beda. Itu Sang Hyang Widi, makanya badan kena ke simbol. Simbol apa? Simbol ada kan. Itu Sang Hyang Widi, kecil. Tidak simbol nih. Nah, tuh, mau di bantal nih. Kamu bantal, Cik. Bantal, bantal, Cik, ada kunci. Bantal apa, Cik? Ini jadi orang ini simbol Sang Hyang Widi. Man. Ya, Sang Hyang Widi itu berwujud angkatnya di cara jelema nih, jadi. Benar. Cik, sirah nih. Sirah. Nih, sirah nih. Masa? Weh, ini ada masa sirah di sini. Eh, gimana? Urut juga. Hei, hei, aku tidak melihat dirimu. Hei, kangen deh sama kamu. Mau terbang dulu. Apa? Ih, bakso kapal. Ada di melinggih. Lihat dia, Ci. Oke, dulu wong bumi ini. Iya. Di kapal ada yang tuh. Ngoyo, malu dia tahu bahas, tahu takut. Dia nanya badan-badan itu. Cin, ulu nih, cin, sirah, eh. Cin, ulu, Pak. Eh, sanggar, ada madan sanggar Surya tuh, ulu tuh. Angkale nang Jero Mangku, nang lingsir-lingsir, sing bahan awak, menek menuk mau. Tuh, dan sanggar Surya tuh, ulu nih. Ulu nih. Hah? Udah, Sang. Sing ada madan awak nih. Awak nih. Sing. Anu, anu kan penghubung nih. Ye. Leh, berarti. Ayun Widi ning Ayun Widi, sa awak nih. Awak nih. Sing ada madan waduk nih. Oh, iya, iya, iya. Waduh. Tawur pinaka waduk nih. Tawur pinaka waduk nih. Ah, berarti kata cén ulu ati nih. Ulu ati nih. Cén. Ini. Di luar waduk tuh ulu ati. Di samping tuh ada kadang-kadang. Ané ulu ati, lo ané ci ulu atu, kok. Biar, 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 lo, biar, lo, biar. Apa? Ulun suwing, ada. Ada, ada, ci, biar, bayangnya, ulun danu, ada apa dia, suwing, dia. Beda mana? Dia si ulu. Coba ci pikir, lihat kondisi di ulu. Emang ini dia ada debol, ci? Iya. Dia hidup, dia kan, ci? Nyen sebenarnya tuh aja kali ini. Siapa yang nama sebenarnya? Jangan marah. Kalau memang bukan milikmu, jangan diakui. Nah, kurang aja sama bulu di tawang gini. Nah, iya, ada tawang dia. Ini aja lah, kurang aja, Cek. Masih ada tawang gini. Siapa tahu sih namanya, Cik, kita makan aja boleh. Coba tahu si orang, si udah di mama, Cik, itu si mana? Mama, Cik, itu maksudnya. Mama sayang, dia kok. Maka lo pelajaran bagi nak ada simbol-simbol, ada bagi yang belum ngerti, itu simbol apa tuh? Bagi yang belum ngerti itu simbol bumi. Itu simbol ané madan cita budi kelawané manah. Angkala nari lagi ci dot ané madan bagia untuk ci tanem ané madan kerti. Angkala dan pulau kerti yang dot bagia. Dak yang bawa tanam tuh tidak sudah lepas dari semua. Maksudnya gini ya? Sudah arahom itu. Tapi arahom dia. Kemudian ibu tanam ci mau lengah ci. Adi ibu bagi yang belum ngerti bocok. Mesti bocok. Makanya ada bagia pulau ngerti ya dong, aku bagia pulau ngerti ya. Mau ngerti lagu di umi mana ada bagia. Oke. Makanya lagu ada bagia seluruh jagat Bali bahkan dunia. Itu juga ada bagia. Nah, kemudian yang itu bukan nama-nama dia pulau ngerti. Hah? Bagia. Bagia. Bisa bukan. Tahu di mana? Bisa bukan kena bagia. Bisa. Oh, sindawan. Oke. Makanya itu simbolnya madan cita budi kelawan manah. Jauh tongo cita budi kelawan manah, tuh bagia pulau ngerti. Iya, ulun ati, cen ulun ati. Peselang, tuh ada simbol ulun ati. Ada di madan penerawangan, tuh simbol di madan cokor. Angkala kita yaknya simbol Sang Hyang Widi, kadén kita di madan sukuh Ida Betara, simbol Sang Hyang Widi tuh. Berarti angkala yaknya tuh dulu belum ada madan dasarnya. Ada di madan bor buah suah. Halo, ini bor buah suah. Inggih. Bor. Bor putih. Bor. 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 Buah. Buah. Suah. Suah. Apa tuh? Ngerti, Cik? Ngerti. Apa? Bor, ini yang mau bor, Pak, ya. Wah, ini lebih asik, ya. Ada buah di sini. Suah, kalau tidak punya rambut, jangan suah. Aku jadi duken, ya. Kan tapi, bukan, ya, belum. Nah, kalau dulu dasarnya, bor buah suah. Ada ané matah, ada ané lebeng, ada ané madan nasak. Cén kok kowe kawisésan manusa dija nang ngidang manusa nyemak gaé tadi telu to. Matah lebeng nasak né cicing ngidang. Eh, berarti ci nyaté matah, berarti bisa lebeng, berarti dah. Kéné ngaran agama, benyah agama Bali. Jangan jalankan agama. Inggih. Ya. Ikuti aja. Eh, manusa lawan ané madan ding lebeng né. Lebeng, kan? Angkala mapan matah aja nasak sing manusa ngidang. Tapi itu? Yé matah aja nasak itu Ida Sang Hyang Widi duwé anak. Bohong, Ki. Iya. Gini, gini. Nyén masak, nyén masak. Ternyata kamu aja masak. Adi masak. Masak. Eh, N A N A, S A S A K, masak, bodoh. Bodoh, masak, ngerti? Mesti ngerti. Maksud dia matah aja lah. Matah Sang Hyang Widi, nasak Sang Hyang Widi manusa, ané madan lebeng. Lebeng. Angkala lebeng to papat dasarné. Apa to? Makanya jero mangku, takén jero mangku, saté dadi goréng. Nggih, kira jero mangku cek iwang to. Bisa jadi. Yé, makanya nadi itu ada papat lebengé. Apa to? Yén raga to ané madan lebeng ulian makukus anus dasaré putih. Iswara penunas, Betara Iswara. Ao, makukus dasar. Ya, to dasar madan madunu, mapangan, telur, Brahma, dasar Betara, ya, to di madan, di madan magoréng, di Betara Bawani Mahadewa, anu né. Apa? Ditu manugrahané Mahadewa magoréng dasar lebengé. Kuning. Ao. Yén ada ané madan malablak, terus Ida Betara Wisnu dasarné. Makanya papat dasarné nunas, makanya sing dadi makejang patuh. Jadi nak ada simbol to, ané madunu goréng, ané mapangan goréng, oh, goréng itu konyak. Ah. Akhirnya patuh. Oh, ya, yang itu mani pujan mau mangku, terus. Aduh, Betara yang atur siap bahan mau panggang, gitu, ternyata mau goreng. Salah, salah, mau goreng, aduh. Yang itu, sekalian mau kejang, nggak mau kejang. Makanya itu dasarnya telu. Ada ané mentik, ada ané mataluh, ada ané lekad. Ada yang manaan? Tahu lekad, ada mau manaan? Wah, sing mataluh mau manaan, sing. Kalau manaan, dia mataluh, saya mau manaan, bocok. Kalau di mana, sing? Dari mana, tapi kan dasarnya saya langsung panah lekad. Oh, gitu. Ada di mandan mentik, ada mataluh, ada manaan. Manaan. Tahu, anu né telu. Tahu. Ada di mandan segitiga, ada di mandan kotak, ada di mandan bundar. Di manusia segitiga ada di jauh. Iya. Tahu ada segitiga. Acan sing mana? Oh, sing anu kok sana. Sajan, sajan. Cawan itu makan ini, cawan itu segitiga. Segitiga. Ini simbol pondasi. Pondasi. Makanya yang dia beleh mancing apa benyah pondasi. Maksudnya? Ini harus kuat. Wih, nongné, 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 tak, tak, tok, tak, tak, tok, cak. Kenapa harus kuat? Ada gitu? Karena ada kepala. Makanya ini pondasi segitiga. Ya. Ya, cara digambar, dia dari segitiga, nih. Segitiga, segitiga. Kecek. Kecek. Kalau misi bedawang kalau, oh. Dia di bawah kecek misi jerapah. Iya, dia jerapah, mau bos, dia sendal. Rencana lah, lama mau cek ini. Lengah, cik. Maksud cik dong. Makanya itu segitu, bos, simbol pondasi. Pondasi. Kotak di lemo, iya. Iya. Baju. Baju, dah. Anggal baju ampura di istri-istri. Nah. Yang zaman bidan sing ada nak lu kebaya nih, tanying ini nih. Makanya cang di mangku nanya cang bidan. Pasal bertanying gini nih, ngulka tuh, kalau menopang lu, payu pang pang 16. Kalau bengong gini. Oh, gini mah anu, jero mangku sudah basah ini. Ya, lagi dikit aja lagi. Yang kita cuma mau bilang aja. Maka mapan segitiga bener lo. Makanya segitiga dini lah kotak, kalau zaman bidan anggon ada badan angkin, anggon ada badan setagen, anggon dini lurus, kotak. Yang digambar itu kotak. Ada gangsel, anggal gangsel genting nih, nek duun, nekepnya ke samping, vertikal, horizontal, apa, darau, keseimbangan. Tuh, bundar hijau. Bundar hijau. Bundar nih, bundar. Oh. Ya di bandarnya? Ya bandar leci ada bener bener daksina. Daksina. Punya bro bundar. Bundar. Yang betul bandarnya apa? Apa dong? Anu, bandar segehan. Segehan. Yang tengah, kotak, oh. Ceper. Ceper. Ane duun pasti bundar. Bundar. Yang terus makan buruh. Buruh. Ekor. Ekor. Segitiga. Segitiga. Yén bo né madan menéng beda pejabat. Pejabat. Kotak. Kotak. Yén bo sulinggih. Sulinggih. Bundar. Anggal dulang manggo. Oh, gitu. Makanya yang jelema itu kok bundar nih. Ini. Nih, dhuwur. Oh. Makanya ada nih nas. Nas. Ya nas ke dia pun beda lagi. Apa dia nih? Nas leng ada. Tapi nggak apa-apa, keren dong. Iya. Tapi kan 13, Bang, nas leng 13. Ya, 13 itu bundar nih. Oh. Gong. Wih. Makanya gong pemutus, makanya sing ada gong jangan bedet. Konyang gong menggantung dhuwur. Kenapa menggantung? Tadi gitu. Intan petek, sing petek. Makanya kan lu ada di madan pala ramat, pala bunga, pala gantung. Terus simbolnya. Pala karno. Lén, atur-atur ya. Pala bunga, pala gantung, pala ramat. Pala ramat. Mana, mana pala bunga? Pala ramat, soro betet. Soro betet. Pala bunga, soro ane madan apa dane? Makanan, makanan. Mau. Oh, oh, bangkuang. Oh, pelatas gitu. Oh, selo. Selo. Selo kutuh. Asal pala gantung. Pala gantung, pala gantung. Buah-buah. Buah-buahan. Cara ci minum apa yang paling wayah? Paling kelas tinggi, minum ci apa? Minum kurang tinggi. Apa? Red Label. Hah, lu, lu. Macam siapa? Yang minum kelas tinggi doang, Ji. Apa? Buka. Tadi kelas tinggi. Ya, lu wajib buka, ya. Ya. Wor, buka. Ya, hujan ke kelas tinggi tuh. Nyuk, katanya gitu, Ji. Kenapa buka tempat berbuat, Ji? Minum. Aja di sini mau tangan belajar, Ji. Nah, ini, tiga lah, bener. Moné luwih ya, nyanan benar, cibit. Nyén nawang kaya bulan pitung dina, bé, ulah. Nah, itu sira patut, bé. Ada ujar sing, kan? Kenapi, kan? Kadung jak molas kaya nika, kenapi. Yang penting membayar. Nggih. Nggih. Nggih, Ratu, nggih. Ini teman. Pakai teman, Pak. Ada. Pasti kita tinggal. Isi mau isi. Ini acara pre-wedding gitu. Boleh gitu, pre-wedding. Nah, nah, nah. Segala pun. Titiang nunas ring sekaa gong taksu agung. Mangda ledang gamelan kucing ke ini. Wih, kamu semakin kurus saja, Wi. Wah. Hei, kawan. Ada teman baru nih, kawan. Oh, berlaki jadi Marcel, dan cara céléng lagi. Sana sini. Ini dong hadiah. Cik, cik, bin, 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 bin. Cik, cik, a, a, a. Boleh. Dia jadi ebek, dia jadi ebek. Mana ebek ni? Ayo ada. Eh, jemak guru, cik. Dia jadi ebek, beliau ada. Eh, ebek tu besar tak tu ya? Sana kan? Ebek ni, ebek. Apa, apa dah? Halo, halo, halo. Nak, oh, suruh. Mik ci. Jadi pilih mik ci itu apa ci matiannya? Tadi. Oh iya, mati. Oh. Ini bermasalah. Nih, hah? Mik jam mati. Ini sebenarnya kan matian nih. Hah? Ayo. Ih, ini cing apa kedua nih? Sing, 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 sing. Mik dong, Mik. Duh, apa ya? Di apa aja lekat ke mémén? Pasti uling jit di besuo. Oh iya, pasti cang hidup lu, dong. Degil pasti dong. Halo, halo. Cik, cik, cik. Ini jit hidup sebenarnya. Cik, cik. Tahu, gara-gara cedil belum jemo. Iya, iya. Cik, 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 cik. Cik, cik. Ah, adék-adék lu, adék-adék. Niki lu coba, cik, Bin, angkat, angkat, Bin. Pokoknya ATM mati ya. Cik, cik, malih, malih. Cik, cik. Ah. Jago. Jago sebelum bang. Oh iya. Bin, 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 Bin. Cik, cik, cik. Cik, boleh, boleh, betul. Boleh, cik, nih. Tahu nih, tadi nih, tahu. Sing, sing, gendang, tahu. Sing song ni sing cocok, yang dua ni, Gun. Sing. Cik, cik, nah, ni, ni. Cik, cik, ni, ni, cik. Ni, cang itu, cik, cik. Ni, ni apa? Ni apa lu? Sugro ni, sugro ni. Yo, ini cang, cik, yo, yo, mandi. Cang rangkep, cang bondres, cang son, cang. Apa duit? Apa tadi aku tu? Apa ya? Apa? Onen. Cik, cik. Nih, nih, nih. Nih, ada hidup. Bro, bunge, ampura. Tiang ngejuh mik, Bu. Bu, bener mik ini. Sing apa mik ibu tu? Apa? Eh, bungut, cie. Lepas kelepis, kalau ngenen. Tengilem, Bu. Aduh! Eh, lemel dia. Liman siapa dah, Ci? Eh, Bu hidup. Cik, cik, oh, Bu hidup. Eh, mai bodoh, nih, Jang. Eh, lemo otak di fantasi ni sih. Eh, eh, Jang sana. Sana, sana, Jang sana, eh. Lo mati hati dia, dia jemput tahu. Jang sana, Jang. Nanti dia ngomong nanti. Ketuh, dia buat dia. Orang dia ngomong-ngomong sih, eh. Jang. Jang, itu masih, hah? Jang. Tuh, Jang. Sana lempar tali ni nyaplir. Jang. Lemo stres sih, Bulog. Main, Bang Ji. Eh, dia, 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 hidup ben bang, lu, lu. Eh, Ji, ngomong, Ji. Rajin mati ngomong. Sang nak getag ni pasang jadi, Ji. Ngomong. Ngomong. Ci jadi galah-galah. Iya, apa ngomong? Siapa ngomong? Jadi ci galah-galah. Eh, ngomong. Adi genit. Ada kan dari kita. Bentong pun dikencang tu. Hei! Apa ben anu, Cik? Ah. Nyin, eh, ben kenyal ci bergaya kena ada sini orang ci Krisna tetap emplek, kan? Lepas maji ci ni. Mau dengar apa dia? Ngomong, hei. Jangan lawan-lawan, ci. Nyamah lah, ci. Ngerti tak ngomong ni? Ngomong, ci. Eh, ngomong. Apa orang ci? Kan masih ngomong. Nama karya ada dasar masih Soro Gusti Surya makejang ada di ni. Lajen masih ngomong. Kayaknya 16, ada mic ke 16. Eh, mic sih itu. Wah, hidup nih, Ci. Apa? Jadi cuk, dah halo-halo bagi ngomong. Matur ring ida dané kada madan sesebak sesuada mengwitani yadnya gedé dini madan di Pura Desa. Apa? Oh, kita boleh. Si Gapul. Sir. Niki lah galah betul sih. Ada. Engké swadarman raga dari umat Hindu. Saja. Nyapa ni madan semeton sareng sami ada dini. Biar raga sing madésa dini, tapi itu bangga nepung yadnya gedé gini. Lanjut, berarti ci lah galah. Ada. Betul sih ya nih. Hah? Ci ngomong. Hah? Ngomong aja. Hah? Iraga harus ngerti pada ngerti seperti mana raga pakai sosial bahasa itu pertama. Karena Pro Gusti, Dewa, kejam ini ada bangsa ngerti nah. Ci tengil lah, Bang. Ci tapi iya lah, kalah, iya lah, Bang. Iya. Jadi ci matur jadi. Ngomong. Mau sing ngerti jangan ngomong, apa iya bakalah, tengil, Bang. Jadi, apa sing bakalah? Ngomong aja. Bang, ya kesempatan cedek, Bang, Bang. Bang, cedek, ya. Bener, ya, bunyi, ini, ini, sing ngerti. Ngomong deh. Ya, apa, apa. Oke, biar lah, ya, tidak, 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 sing ngerti apa, matur. Karena ada belinya, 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 gitu. Bener, nggak, kue? Bener, kue. Betul, betul, betul. Betul, betul, kue, kue. Nah, betul. Iya, betul, si Waman. Jangan siapa? Ya kalau ngomong siapa? Kipak sih kayak cara macan apa mek. Nah, ngomong. Cek. Nah, nah, cek, cek. Ngomong, cek. Kesemang kal kéné. Swastiastu. Orang Swastiastu ke ci, ke cara bébék ke ngilikit orang. Awang bo kéné, bidan dilekati bo matiang bo langsung. Daripada ci ngerepot-ngerepot ke kéné hidup ragu. Mati ragu. Matiang bo hidup, kamu jangan melanggar kodrat manusia. Maksudnya gini? Hanya Tuhan menentukan hidup mati manusia. Kamu jangan sok-sokan memutuskan. Dia jauh dari Jiso, mana jangan bawa bantal, nggak besok. Ya, karena bodoh. Maksud kengken bodoh tuh. Pelajar ngomong. Kok dia ngomong lagi ya? Ci dari lemo, ci. Emang? Dasar lemo tuh belum belajar, kan, ci? Hah? Berarti itu masih, woi. Apa lagi? Ngomong belajar, boy. Sok singgih bahasa belajar, boy. Iya, ya. Iya. Di sini. Weh, weh, cuma yang ada bahasa orang sih. Itu maksudnya saya ngerti. Kira aku ada di manusia kan. Mesti saya ngerti bahasa dia. Mak, guru punya dua ni, Mak. Bahasa ke senap je tepuk. Matur, matur. Sok singgih bahasa, ci ada sok singgih bahasa. Ada bahasa andap, ada yang tegahan. Singgih, bisa di padan madan bahasa alus. Bisa di bahasa alus? Bisa. Hah? Beli aja amplas, alus kaya. Lo, lu nak kerja ni? Mau kemana? Kerja lagi? Halo? Pasti buat anu ya. Kamu jangan memprediksi orang semena-mena, senonoh-nonoh. Maksudnya kayak? Masa hanya ke sana sedang, justru pikiranmu yang kotor negatif. Lu mau pikir kotor daripada mau kotor? Lebih baik mua kotor bersih dadi kering. Apa kan bersih muannya? Ya jelas, dodol wajik. Enggak dodol wajik, bubur sumsum mangga. Ya, mesti uti aja gula. Bener, lak-lak aja. Sing timus bisi giling-giling. Adi mamang itu punya dua di nah. Dalam kopi kan? Iya, dalam kopi jangan orang aja mantur. Sok Apa nak cening ngemu? Ngemu gedé. Salah. Iya. Jawabé bener, enak telepon. Iya. Aduh, aduh, sing ngomong apa? Sama kita, sing ikal janji. Padahal mau renta bagi jatuh alih ngemone. Udah aja bila wae. Oh, ibu dia nguyong di wajah. Sebenarnya ya jatuh. Cang nguyong di wajah. Nih otak ci berpikir, berprediksi pada orang. Cang nguyong itu ada kemudian. Cang ada tinggal rumah, cing ada. Sing orang cing ajak tinggal main, oh. Oh, cuma ngoyong di wajah. Ini bener, kan, tuh. Cing lah di wajah, apa, cing? Jangan di wajah. Cing lah. Malu tidak, Bu? Apa penek ci diwang né? Ci tolong diwang. Nyén penek ci? Ada. Eh, cang aba mobil? Kita naik. Cang aba mobil? Ngoyong ka diwang, coba ci pikir jani. Hah? Cang aba mobil? Cang ngoyong diwang yo. Hah? Mana cang ngoyong diwang, udah ya, bareng penek ka mobil cang. Ya, aba mobil? Jadi yo pel ci jedel. Pel del kan. Cak, kenapa saja? Eh, mana? Eh, ya, mana ci udah penek ka mobil penek. Ah, di pertanyaan betul sekali. Nah, meci, ngudiang ci marérén diwang cangé. Ci sing ngelah diwang. Diwang ci rérén boy. Masalah cang marérén dija cang ngelah, eh. Tapi kan cang aba mobil, mobil cang dija cang marérén cang ngelah, eh, kan, ci? Tapi cang ngelah diwang, eh. Ci sing ngelah diwang. Ngelah cang diwang. Diwang nak oyong boy. Ya sesé mai to. Ini jadi cang udah gitu. Ini ngelah mobil ini. Ci? Bi cang ngelah mobil, bi ci sing ngelah mobil, udah cuma naik ka mobil cang. Ini ngelah diwang ini. Kan cang. Ci lah. Ci cang ngelah diwang, diwang ci kan oyong boy. Diwang cang kan oyong lah. Asal dunia kan, Ci. Ya diwang ci, nyén penek cang. Ini ada diwang cang, dua penek. Nah, diwang cang dot ai cicing. Sini, penek, penek. Ini lah diwang, ini lah diwang ada, ini lah. Ya. Mesti ada cicing ya? Mesti. Nah, sini penek ada cicing ya? Iya, iya, gitu, Ci. Di mobil ci kan ada sampah. Ada, sing lah mobil, jangan, ya. Kita coba, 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 coba. Mesti lah mobil, apa rérén ci diwang cang? Cang, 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 sing ada, sing diwang, sing diwang cang, ya. Wang diwang ci, cang, ya. Mobil cang bawa adep, milu sing. Cang, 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 oh, cang, cang, ngomong ci, dia. Mobil ya bawa adep, adi ci, jadi dia ngaku, nih. Cang, ada, sing ngaku, cang, sing lah mobil, cang. Mesti lah mobil, adi ya marérén sih, cang. Nanti tawang ci, iban ci ngelah diwang, diwang ci nak ngigel, udah, ci main ngigel. Kok mau diwang cang roda lah. Itu diwang ci kan? Apa artinya diwang? Di dan wang. Nah, diwang apa? Kenapa? Yang belum ci ngerti kata diwang, lain, ya? Nah. Apa diwang? Di. Di. Artinya menunjukkan kejelasan. Wang. Wang. Pulus. Ini ngoyong diwang cangé pasti kal ngajak ngalih pulus. Berarti otak ci pulus, ya. Kan berarti, dan cicing ngoyong diwang ci memang pulus lah. Itu berkah yang luar biasa. Itu berkah, Del. Nah, hanya dia yang wanen neleng menyerah. Apa sih? Iya, ki orang ki batu wanen terus puting-puting tukang sok galak. Main kan? Iya. Paling wanen itu. Ini paling wanen. Oh, kan kayak gini kan. Tidak wanen, yo. Bani cing ya, ayo. Ya, bani cing ya, kan, kok terekam, jang ki pang spiral lah, sih. Spiral. Spiral. Ngomong kan sensor, sih, lu apa? Cicak. Gue coba lemah, udah, lu kena cicak, sih, coba lemah. Oh, iya, wanen di mana tuh? Iya. Sing masalah wanen, cang, orang ci bener-bener. Jadi dia mau apa sini? Emangnya ané pelih orén ci, Jang? Aku kan kagak mau. Aku kagak mau ci pelih, ci dadi orén ci masih. Udah. Né badan jelema sing dadi petin jelema udah lagi. Loh, emang dari tadi ci mau munyi jelema apa sih? Munyi jelema? Iya, munyi jelema. Ya sudahlah. Itu kalau kayak kunci nyawa dia. Weh, maksudnya dia, ya ci orén tuh benar dia kan munyi. Ini sing bisa munyi ada tuh. Ci nggak perlu gitu apa sih? Apa orang aja apa sih? Terus, wah, weh, seperti apa sih bungut? Nah, ya, ya, seperti apa sih bungut ngomong? Ngomong. Cang sing ngerti. Ini mancing sering cang, cang sing ngerti. Iya, sama, ya. Ini sih kenapa saja seruk cang kolong curut lagi. Kalau mau dagang pes lengis, engké mesti ngeluh baong. Ada di sini dong. Apa apa itu? Iya, nih. Lah, Mbah, di gumi mengwitani. Apa alih di dini ada? Seniman ada, pengusaha ada, makejang ada, pelajian pemusaha sana udah mau. Bengong ci, bungut ci, umah ci, bungut ci. Oke. Apa nama perang di tengah kapal, eh? Apa nama perang di tengah kapal, eh? Sih, nyelam kapal ci, lengah ci. Salah. Apa? Nih, mai, oh, ada apa? Tiga. Perang tujuh, kapal tujuh. Ci, lengah ci. Wah. Tiga. Nih, dol, banyak perang, jangan kapal. Banyak perang tujuh. Iya. Eh, masih ada waktu. Ini tegil lagi. Nih, jangan tegur kecil. Apa nak cening kamu jauh cara kipas? Loh. Itu orang, eh. Tapi orang. Apa nak cening kamu jauh cara kipas? Oh, iya. Tadi, oh. Penyu. Boleh. Kambing. Putih. Sing. Ya. Cucuk putih. Bléng. Ci bléng, kan? Kolam. Putih. Tengah-tengah. Beda jaga ngorin. Bléng, aja, bléng, aja. Bléng. Bléng, dong. Oh, jadi? Apa? Iya. Cucun klipes. Apa? Cucun klipes. Adi ci nawang klipes sing lah cucu. Kita yang ada apa cucuné? Adi kemot. Secipat, ci musuh secipat malah. Ci lah secipat apa sih? Lah. Apa? Apa méméné lélé ke panakné ya? Apa? Jan, jan, jan. Orang jajan apa jawabannya? Iya. Apa méméné lélé ke panakné ya jajan? Salah, jawabannya adalah cucun jan. Ada cik, cik lah cucu. Jan lah cucu. Eh, cik, suara. Ambil lah gitu. Ngomong, cik. Doang, pertanyaan aja nih. Hah? Bukan tebang. Cik, todel dah ngomong. Ya, yang misi sasa. Apa yang bukan? Kenapa, Bang Cik? Terus tolong seloko. Mesti lawan, eh? Lawan apa? Nah, kikih kan sipah. Ini terus. Amat ngap sipah mau kikih. Hei, Ci, apa mesti lah? Gumi apa? Sing taén direncanakan. Hah? Gumi apa sing taén direncanakan? Direncanakan. Kadakan. Apa, waduh, apa? Eh! Nduk, nduk. Eh? Saya jadi merepot kecil. Yén ada céléng lelima, dua pickup, makejos besik, kuda nu. Pak. Wéh, Pak. Wéh, lima. Lagi lima. Kamu kejos monéng ya. Désa apa? Désa apa sing taén kekeh? Hah? Salah. Lebak. Dia cakap. Désa Lebak. Salah, ané bener adalah Désa Bolayu. Adi Bolayu. Kok, beh, tarik-tarik kekeh sih Bolayu. Wéh, sing taén seger gitu aja, Bu. Aduh. Masa? Apa yang seger tapi kekeh rasa? Nih. Ini apa nih? Bolayu. Ini lah nih. Eh, lu mau lengkap, igal apa? Pakai apa? Si Donen ngigal. Eh, Donen, yo, dah bang, lain malu. Mulai muda. Magambel, coba gaya magambel, ya. Oh, dia jangan gaya nang gambel yang banyak, terus gaya nang gambel yang. Ah, dah, mau masuk gaya gending, gaya gending. Oh, gending. Ah. Tinggal gitu gending, kok. Secara. Cari. Oh. Wah. sampun wénten watangan. Iya, makeber. Atman makeber. Dil, aku beli waget. Dil. Adi, adi mati, Dil. Adi. Durma. Boleh pidan, boleh kan dari Durma. Bungkuh si cai Durma. Ada dewi Sulasi. Tapi Sulasi, nah, mati tuh sing gitu. Kamu itu, Oh, tadi tak mati mau gending. Sing di samping nih. Yang di samping nih kan. Oh. Ci nawang, ci mati apa sing? Ci ada mati. Ci ada sawo, ci ada mayat, tawang ki? Nah. Hah? Apa tuh mati? Sebelum mati dia. Eh? Ci, ci dunia ngelemu kena. Sebelum mati itu. Salah. Apa? Hak malu. Masih chicken. Nih. Seha, sing dau dia mati, mo. Becatur nih. Oké, dalam catur kuda ada raja. Sek, naik kan? Menteri udah. Wah. Nih, belum. Si. Tadi bu saya lagi. Karena? Kenapa? Karena jago, raja sih. Seha, kita sidang. Ya, wah, itu bagi. Raja ada tempat, kunci ada tempat, Cina ada tempat. Apa tuh? Nyaman itu sorongnya. Raja, Cina, kunci. Oh, nyaman. Apa? Sekian. Jadi kéné, Nang Ci. Iraga ada dija. Di mau tadi. Cerita ada bojo. Ini ada di sana. Ada lagi. Ada di Kusiman. Ada. Ya. Kusiman. Kusiman. Ngiring minakadi kawéntenan dané Gusti Patih Gedé Lor. Jadi pang sing ci kasét ya, cang, tangkil lah. Lah, lah, lah. Hei. Oh.